Hello everyone, my name is Miss Duangkhae Thongma, and I'm a singer. Today, we're offering best of blessings through Lord Buddha's teaching. This blessing will make you more success, happiness. Good luck at that. Preaching by Master Arya. สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวดวงแข ทองมา และเป็นนักร้องนะคะ เสียงบทสวดที่ท่านกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้ คือเสียงบทสวดจากพระอาจารย์ภันเต ซึ่งอานุภาพของบทสวดนี้ ก็เพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยหรือความทุกข์ใจ ที่เกิดจากสุขภาพ หรือภูตผีปีศาจและมนต์ดำคุณไสยต่างๆ หรือแม้แต่โรคกรรมที่เกิดขึ้นจากดวงชะตาของท่านเอง เมื่อท่านได้รับฟังบทสวดนี้แล้ว ปัญหาและเคราะห์กรรมทั้งหลายจะค่อยๆ คลี่คลาย และหมดไปในที่สุดค่ะ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kāyena pītaṃ jānāmi, vācāya pītaṃ jānāmi, manasā na pītaṃ jānāmi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyena pītaṃ jānāmi, vācāya Kāyapittaṃ jānāmi. Manasā na pittaṃ jānāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyena pittaṃ jānāmi. Vācāya pittaṃ jānāmi. Manasā na pittaṃ jānāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasaṭṭhā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi. Te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo. Tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni. Kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitaṃ ca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā. Abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe. Tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Paṭhavī balasundari sabbaññū bodhimaṇḍalaṃ, asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni, metteyya pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devamahiddhikā, te sabbe sukhitā hontu mama mittā sahāyakā. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassakaṃ, pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca sabbe paccekasambuddhe, Bodhirāje ca sabbesaṃ sādarena namāmahaṃ. Namakkārānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namakkārānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Hontu sabbepi pāṇino. Hontu sabbepi pāṇino. And now, we would like to give special thanks to Mr. Somjet Silapivatkul and Kangaroo Studio. And we would like to say thank you so much for everyone, for your support to do this. Your donations with this will help children and poor people in Asia. May the Triple Gem bless you. และสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับคุณสมเจต ศิลาภิวัฒน์กุล และ Kangaroo Studio และขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันบริจาค เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านบริจาคมากับเรา จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเด็ก และคนยากจนในเอเชีย ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ